acemma. Dayen, ḥebseɣ. Justement, amek i tettwaliḍ lmusiqa n lawan? Imi kul ǧil, kul ǧil, qal-ak kul ṭṭir yelɣa belɣa. Kul ǧil yesɛa lfenn-ines, yesɛa lmusiqa. Wagi d taqeddum, d taqeddum akka gina. Yella wayen yelhan, yella wayen ixuṣṣen acemma, yella wayen, partout, c'est comme ça. Teddreḍ tura Meɛṭub, Meɛṭub ḥemmlen-t medden aṭas dagi di Tizi Wezzu. Tessneḍ, yessen-ik lawan-nni, ula Bud, yeɛni, keččini telliḍ d monument cceɛbi, netta iḥemmel cceɛbi, ihedder, yella wasmi tɛawneḍ, yella. Acu ur nektib ara Rebbi lɛalamin ad nemyagar. Tura aql-i nniɣ-am-d, nniɣ-as, c'était la première fois ara nemyagar, netta isell yis-i, nekkini selleɣ yis. Ini-d isem-is bac ad d-yeddu isem-is. Ini-d isem-is ɣef Meɛṭub bac ad d-yeddu, ad d-yeddu di radyu ad d-thedreḍ fell-as. Ih, nniɣ-ak ɣef Meɛṭub. Tura nniɣ-ak ur nemyagar ara, bṣeḥ ur nektib ara Rebbi lɛalamin, iceggeɛ-iyi-d sin medden, sin yimdanen ar ɣur-i, ar tmurt. Nnan acu bɣan, meḥsub nniɣ-as acu, ay aceggeɛ-d Meɛṭub, labas, ɣir lxir, ncallah. Ad yebɣa ma yella tnejmeḍ ad nexdem, ad txedmeḍ di-sen un duo. Nniɣ-as, y a pas de problème. Nniɣ-as, init-as belli je suis d'accord, axaṭer d afennan ameqqran. Ur nezmireɣ ara ad t-refusiɣ, axaṭer nekkini ḥemmleɣ lfenn, je peux pas refuser quelque chose de bon. Akka, d afennan yestahel, yestahel, yeɛni, xsara, xsara, ur iɛac ara bezzaf, ur yektib ara Rebbi lɛalamin. Lukan twalem, lukan nemyagar tidi, ad nuqem dans mon idée, hein, yeɛni leɛqel-inu. Lukan Bujemɛa Lɛerqic yexdem un duo akked Meɛṭub, c'est un succès formidable. Iɛawed taɣect-nni, Raḥ lɣali, raḥ, c'était un succès. Iɛawed-itt-id s teqbaylit. C'était un succès dagi. C'est un succès, c'est un succès. Oui, c'est un très grand artiste. C'est un très grand artiste, c'est vrai. Il n'y en a pas beaucoup. On voit peut-être un bonhomme tous les 100 ans. Yexdem. Nniɣ-asen tura, xdem ɛla asmek ḥta yeɛla, iwelli yexdem ɛlik. C'est l'histoire de Meɛṭub. Yexdem ɣef yisem-is, yexdem, yetɛeb fell-as, umbeɛd yewweḍ ɣer ddaraja yettussan ɛalamiyan. Voilà. Lḥaǧ, بارك الله فيك، يعطيك الصحة. الله يبارك فيك.